Амар сайн. Би Шорноева Светлана Александровна, Ахын аймагай Сорогой һойдой интернат һургуулиин эхин классай багша болоноб. Үндэр уула хадануудтай, үргэн уужам талатай, Байгал арюун далайтай баян буряад оромни. Түрэл хэлэн, түрэһэн дайда хоёроо түби дээгүүр хаанашье яба, мартахагүйш. Хүн бүхэндэ түрэһэн һайхан нютаг, түрэл һайхан хэлэн байдаг гээшэ ааб даа. 1976 ондо намарай баян сагта Түнхэн аймагай Жэмэһэг тосхондо Эрхэ дархан басаган түрөө һэмби. Жэмэһэгэй дунда һургуули дүүргээд, Улаан-Үдэ хотодо Буряад Уласай багшын колледж дүүргээд, Аха нютагта бэри боложо ерээб. Үдэр бүри һургуулиингаа үүдэ нээжэ ороходоо, шабинарайнгаа урихан шарайнуудые, галтайхан нюдэдые шэртэжэ, хододоо баярладагби. Ургажа ябаа улаан бургааһан үхибүүдээ хайшан гэжэ зүб мүрөөр хүмүүжүүлхэ, һургахаб гэһэн асуудалые шухала болгон табидагби. Түби дэлхэй дээрэ түрэһэн эхэ ганса, түүхын гүн соо түрэлхи хэлэн онсо гэһэн һургаал заабари хадуужа, түрэл буряад хэлэеэ, арадайнгаа ёһо заншалые сахижа, бурхантай, буянтай һайн хүнүүд болохыень дэмжэнэб. 23 жэл соо олонхон шабинарые хүмүүжүүлээб, наһанайнгаа зүб харгы олоходонь өөрынгөө нүлөө оруулсааб гэжэ найданаб. Багшын хүнгэн бэшэ ажалда өөрыгөө зорюулжа, эдир заахан үхибүүдые эрдэмэй орьёл өөдэ залаһан алдарта багшын нэрэ хододоо мүнхэ байг лэ.